Mutharika ndipo iwowa zikusonyeza kuti akutsogola ndi 51.5%. Voti amenewa akuyimira ndithu 38.1%. ndipo pali adalitso kabambe amene apeza ndithu mavoti okwana 17,691 komanso atupere muluzi 5,758 komanso ena amene amapikisana nawo pa udindo umenewu wa mtsogoleri apeza mavoti okwana 16,093. Nde tikakamba at national level umu ndi mmene ndithu zilili malingana ndi dashboard yathu imene tikukambirana masana ano. Nde apa wayana tiloweno tsopano mu maboma. Mama wa uja tinaona ndithu maboma angapo. Tinapita kucha ndinamaliza kubalaka sitinapange. Kubalaka sitinapange, tapanga ku Chikwawa, tinapanga ku Nchisi, tinapanga kumpoto, tinapanga Likoma. Likoma, tinamalizira ndithu pa Likoma. Nde pano mwati tiyambe ndi ku Balaka. Yes. Tipite ndithu ku Balaka kumeneku tione kuti kodi zayenda motani. Mwina tipite presidential. Balaka kumweko. Now tikatero nde kuti muona kuti tapita ku constituency ya Balaka bwaira. Tiyambe ndi national it. So titakuyamba national. Nde kuti mungoti kuti pita pa national. Right. And then let's go. Balaka. Mutiyambira tumene. So malingana ndi dashboard yathu izo kusonyeza zokuti ku Balaka ngati boma amene akutsogola ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Iwowa apeza mavoti ndithu okwana 120,021 kabambe amene apeza ndithu mavoti okwana 3,389 kuyimira ndithu 2.5%. komanso Dr. Lazarus McCarthy Chakwera ndi mavoti okwana 3,343 kuyimira ndithu 2.5%. Nde tikamakamba za boma lonse la Balaka mavoti ndithu okhuza mtsogoleri wa dziko unverified akusonyeza ndithu moteremu. Kumeneko anthu amene anaponya voti ndi anthu okwana 134,216. Tisanasunthe mukuona bwanja apa zikuoneka kuti ndi mmawa uja pamene tinalekezera mmene zimayendera makamaka top 4 ku Balakaku zasinthiratu. Ku Balaka kuoneka kuti mavoti ochuluka kuti mukaona chiwerengero cha mavoti amene ali kumeneku total 134,216 ndakuti ndi malo ndithu akulu kapena nene kuti ndi district yaikulu pa nkhani ya mavoti a chaka cha 2025. Koma kwambiri chopasa chidwi ndi mavoti amene apeza asogoleri. The first thing I want to point out ndi margin imene Mutharika adusa anzawo. You apeza 89.4%. Imene it a very big figure compared to anzawo. Amene kumakhala number 2 malo ambiri kumakhala Achakwera. Amene apeza 2.5%. Then akufana na Achakwera akufana na ndaka bambe kumeneko ndithu. Very very similar. In fact Achakwera apeza mavoti ocheperako kwa Kabambe. Faiwa apeza Achakwera 3,343. Koma akabambe apeza mavoti 3,389. Koma mukatengera msogoleri wa UDF atopere muluzi ndi mmodzi amene mwina wapanga surprise kama dirambiri sa kumakhala number 2 akumakhala mu top 4 mwina womalizira okapena sa kumakhalanso akumakhala mwina mu top 7 koma apa ali pa top 2 iwo apeza mavoti 4,543. So pasa chidwi koma not too surprising timakamba zulo ndi wanda kunena kuti ku Balaka kumbukirani Machinga Balaka there used to be one district ndipo mpano pamene anachita split and kumene kuja kumachokera abambo
wawo yowa Bakili Muluzi, former president of the Republic of Malawi. Ndi malo kuti generally kunali, especially mnthawi yawo, kunali kumalo kunali kuchipinda kwa UDF. However, chipani cha DPP chalowako kumeneko kufikira mpaka na pa Peter Mutharika kutenga mavoti ochuluka nditu 120,000. The gap is very big, and I've been consistently saying this is something that akupikisa nawo azikhala worried about akamasiyana ni ma big figures ngati amenewa. Ndimafuna so mwina kungo nena kuti ukuku muonabe ndithu kuti akabambe nawonso akokako pang'ono chabe kumafananapo ndi Tupere Muluzi. Now not perhaps too surprising per se. Kumbukirani kuti malemu a first lady Shani Muluzi nawonso ndi aku Balaka and mmakumbukira kunena kuti nawonso anaindika influence and anajoina chipani cha UTM, so there was a bit of UTM presence as well in Balaka. Koma kwambiri taona DPP makapita Mutharika akupanga dominate. Ndiye apa tilowe ndithu Ngati sopano maboma limeneli la Balaka kuti tionenso kuti kodi mtsogoleri komanso aphungu amachita motani makamaka mumadera aphungu siyana. Ndiye ku Balaka kuti kutonetsa kuti kuli ndithu madera aphungu okwana 5, ndipo ku madera amenewa ndi Balaka Ngwangwa, Balaka Mulunguzi, Balaka Livilivi, koma Balaka Ulongwe komanso Balaka Bwaira. Nde tiyambe ndi Balaka Bwaira BB kumeneku. Ndi Balaka Ulongwe. Tingoyamba komwekwe ndi kumene kwakonda kuti tiyambe. Ndiye mukaona dashboard yathuyo ikutionetsa ndithu atsogoleri awiri oyambirira amene ndithu ali pa top 2. Ndiye pali Professor Peter Mutharika amene apeza mavoti okwana 22,640. Awa ndi mavoti ndithu osatsimikizika. Ndipo Tupere Muluzi apeza mavoti okwana 1,803 amene akubwera ndithu pambuyo pa Mutharika. Awa ndi mavoti osatsimikizika, ndipo zikusonyeza kuti Tuperewo akutsatira ndithu ndi ma percentage okwana 7.2%. Kenako tionenso kuti kodi pa top 4 pakuyenda motani. Tikachoka pa top 2 pa number 3 pakubwera Dr. Lazarus McCarthy Chakwera amenewa apeza mavoti okwana 394 kuyimira 1.5% ya mavoti amene anaponyedwa. Komanso Adalitso Kabambe apeza ndithu mavoti okwana 313 kuyimira 1.2%. Kumeneku ku Balaka Ulongwe anthu amene anatuluka kukaponya voti analipo okwana 25,977. Tikapita kwina tikumapanga congratulate kuti ayi amenewa apambana. Tikumachita motero chifukwa chokuti akumakhala kuti ndi ma results amene sangasinthe chifukwa bungwe la MEC ndi amene ndithu alengeza. Koma apa tingoti ndi mmene ndithu zikuonekera zosatsimikizika mboma la Balaka makamaka ku Balaka Ulongwe zikuoneka ndithu motere. Mwina tisanapite ku aphungu kuti achita motani ku Balaka Ulongwe wayana mwina ukhoza kukhala ndicho yankhula. We were talking about difference ya number 1 ndi number 2 komanso ena onse kuti at district level inali ndithu yaikulu, and you can see here kuti tikalowa Ngati ku Balaka Ulongwe at constituency level koma paliso gap ndithu yaikulu kwa Basi imene ndi about 20,757. Timakambirana ndithu kumawako kuti gap iyi ndiyofunika kwambiri ndipo tikumayitchula ndicho linga chifukwa ndi gap imene at national level imakhala ndithu yofunikira kwambiri mtsogoleri tikamati wapambana chisankho dziko lonse. Chimene ndingakuuze kuti tikapita ku Balaka kulima wodi osiyana, ndipo ku Ulongweku kuli projected eligible voter population ya anthu 18,383, koma you find kuti turnout imene ili apa akuoneka kuti kumeneku anthu analembesa anthu ochuluka
ndipo anthu amene avota more than what was being projected kuti anthu mudera limene mutokhala anthu mwina ambiri motere. So it's going to be an interesting issue to find out kuti tione kuti ma statistics iwa manambalawa akugwira bwinobwino koma anthu amene ali kumeneko 25,000. That is only one constituency, by the way, 25,977. Now mukaona kumeneko muona kuti the same zimene timanena sija kuti IUDF akuoneka ngati kuti andika influence iko. However muona kuti influence yawo ndiyo chepa kwambiri ngakhale ali pa nambala 2. Nambala 2 yo ali kutali kwambiri chifani mavoti only 1,883 compared to Mutharika 22,640. Difference of 957. The difference ya ikulu kwambiri uku apanga dominate. Komanso tiziziwa zonena kuti ngakhale Mutharika ali ndi influence gulu dera la machinga Balaka na also ali ndi influence yao nditu kumeneko. So I'm not surprised maybe kuti kuli influence imeneyo koma tione tikafita kumbali ya parliamentarians aphungu kuti kodi tikhala ndi chithunzi chomwechi kapena pali kusintha kwa zimene tikuona apapa. Ndiye mwina mosataya nthawi wayana tichoke pamenepa kuti tipite nonso pano ku parliament tione kuti kodi kumeneku achita ndithu motani. Tikapita ku parliament amene akuoneka kuti akusogola ndi Idrisa Ngunga chipani cha DPP amene wapeza mavoti 13,603. Now mukaona ma total votes 26,000 nikuti this is about half. About half of it ndi amene atenga Idrisa Ngunga. Pomwe president wao watenga way more votes than that. Tione kuti anthu ena mavoti agawa motani. Pachiwiri pali Judith Ngwira amene anayima ngati independent apeza mavoti 8,485. Pachitatu pali Ayaumi Mpawemi IUDF apeza 3,280. Ndipo Charles Roka amene ndi independent apeza mavoti 834. Pa number 5 I think akutela pomwe pamenewa ndikuti 1 2 3 4 and down to 4. Mwina mwansanga chimene ndinganene nchonena kuti sindikuona mwina kudabwisa kwenikweni chifukwa Mutharika kumeneku mukati tingokumbutsa Malawi apeza mavoti 20,000. That is ku Balaka 22,000. Is it 22,000? Yes, 22,000. 22,000. Ndiye apapa nkuzapeza candidate wao wa MP pa udindo wa MP wapeza 13,000. Still 51.9% kuposa azinzawo. Pamenepa tikuona kuti dominance ya chipani cha DPP yalowa ndithu ku Ulongwe dera limene kuli anthu achiyawobe anthu achiyawo komanso anthuso achipembedzo cha Chisilamu. They are also quite dominant here. I'm kind of familiar with this territory. Yes. Now kuti influence imene yoyo ya chiyawo komanso ngakhale Chisilamu would make mwina chipani ngati cha UDF very influential. And that's why mukapita pa presidential mukona kuti atupere muluzi maybe because of influence chifukwa kumbuyoko UDF imakhala associated kwambiri with the Yao tribe. And the reason is very simple. Founding president of the UDF analabakiri muluzi amene in terms of tribe do wachiao. So komabe over the years things have changed chifukwa amuluzi anali president kale ndithu nthawi yapitapo. So because of that maybe influence ijativomere kuti yayamba kuchoka zipani zina zayamba ndithu kulowera tisaiwalenso kuti DPP inachoka mu UDF technically chifukwa Mutharika abingu malemu anachoka mu UDF anayima pa ticket ya UDF mchaka cha 2004 ndipo atalowa mboma pali some synergy UDF ndi DPP koma tinene and accept kuti chisankho cha 2025 ku Balaka Longwe kuonesa kuti DPP ndithu kumeneku yasogola. Chabwino ndiyeno apa tilowere ku dera lina ko tinali ku Balaka Ulongwe apa bwanji tipitenso dera lina koma komwe kundithu ku Balaka uku ndi ku Balaka Bwaira ndipo zotsatira zimene zaonetsa pa dashboard yathuyi ndizokhuzana ndi mmene atsogoleri achitira kumeneku. Sopano
pankhani inonso pano yakudera kuti kodi kudera limeneli la Balaka Bwaira achita motani. Kumeneku ku Balaka Bwaira kunali anthu oponya voti 23,716 ndipo anthu 21,285 ndi amene ndithu anavotera Professor Arthur Peter Mutharika ndipo amenewa ali ndi 89.7% ya mavoti amene anaponyedwa kumeneko. Awa izi ndi zotsatira zosatsimikizika ndipo atupere muluzi kumeneku apeza mavoti okwana 933 kuyimira 3.9%. komanso Dr. Lazarus McCarthy Chakwera kumeneku apeza mavoti okwana 519 kuyimira 2.2%. ndipo pa namba 4 pali Adalitso Kabambe amene apeza ndithu mavoti okwana 439 kuyimira 1.9%. ndeti kambe kuti kuchoka pa Professor Arthur Peter Mutharika kufika pa atupere mluzi akusiyana ndithu ndi mavoti okwana 20,352. ndipo ukuwayana tikuona zokuti atupere mluzi apanga maintain kukhala ndithu pa namba 2. ku Balaka Ulongwe anali pa namba 2 ndipo tikuona zokuti ku Balaka Bwaira apanga maintain kukhala pa namba 2. koma ngakhale ali pa namba 2 zikusonyeza zokuti ma percentage yake ndosiyana kwambiri, ali kutali kwambiri ndi amene ali pa namba 1 amene ali Professor Arthur Peter Mutharika. Iwowa atsogola ndi pafupifupi 89.7% pomwe atupere mluzi akubwera ndithu ndi mavoti okwana 3.9%. tinene kuti ku Balaka kumeneku according to an official results Mutharika ndithu iyayi achita amenya chifukwa anthu amene akubwera utakuona wayana kuti olo ndi 1000 sanakwane mavoti awo. It's the highest ndi atupere muluzi which is about 933. Yes. Ayi ndingofuna kuti afotokozere kuti Malawi Electoral Commission amakhala nthawi ndi nthawi akuti pasa information yokhuzananso ndi ma constituency a dziko lino makapa chisankho chokhuzana ndi MP ngakhalenso chokhuzana ndi president. Ndimangofuna ndithu kuwadziwisa Malawi kuti this constituency Balaka Bwaira has a projected eligible voter population of 46,471. 46,000 ndi anthu amene angathe kuvota ukuku 46,000 koma anthu amene analembesa komanso amene avota mavota awo ndikuwerengedwa ndi 23,716 ndi nkhani itu imeneyo payokha ndi nkhani ndithu kuti nchifukwa chani a population of 46,000 people only 23 ndi amene akuvota anaonetsa chiduti ya ifeyo tikaponye voti oka ndamene aukavota. Mwina nkhani yomwe ijanena kuti anthu ndalezi anafika pomaona ngati kuti zilibe phindu sakupindula nazo mkungu zitaya. Mafuna so kunena kuti wodi imeneyi the constituency comprises the whole area of traditional authority Kachenga, sub-traditional authority Toleza, and the western part of traditional authority Kalembo. Mafumu yake Amadera limeneli nda ameneo kuti dziwe kuti ndikuti kumeneko ku Balaka. So big margins and stinganene congratulations for tikumanena kukapoka bakala kuti pachongedwa ndi amek koma so far it's a very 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 strong lead ndipo sindikuyembekezera kuti tingathe kuona kusintha kwina kuli konse apa chifukwa ngani yakusintha kawiri imachitika mukakhala kuti anthu mukusiyana pang'ono ndiye olomka mathamanga nathamangapo marathon ndi umafika size yonena kuti watopa ndithu wakhala ukusogola nthawi yonse kenaka uzapeza mwina there's only 5 kilometers to go 10 kilometers nzako amazabwera ndikumachita kumva kumbuyoku akuti di kuti amene yakubwera munthu umazatembedwe kwazi wafika munthu uja ndiye umazamumva kuti mwamba dozi kuyang'anana kenaka nkumakuposa pang'ono nkumapita koma alipo anthu ena umati ukatembereka kumbuyo umaona kuti ali kutali umaziwa kuti amene kulibe kuti olontayamba kuyenda chipongwe olontayamba kuyenda apa sikuti angatipeze. So for me I will tell you later kunena kuti difference iyi ndi yayikulu kwambiri oti olatakhala kuti yayi pena afuna konze manambala and void ndi zina zotero. This is a very very big margin, that's what I can say. Chabwino tichoke pa mtsogoleri president tipite no tsopano pa aphungu a nyumba ya malamulo. So Wayana, you can take us through pa aphungu a nyumba ya malamulo kuti kumeneku achita bwanji. Kumeneku zulo tinafikako ndi Wanda mamawa
tinafika kwa chifukwa cha Zatu Jonathan Kuku amene zina lake likuoneka hapa. Koma poyamba tinene kuti amene wasogola kumeneku ndi Dr. Fletcher Padoko. Dr. Fletcher Padoko wapeza mavoti 13,574 ndi wachiwiri pala Jonathan Kuku a DPP Padoko nda independent. Apankuku apeza mavoti 4,161. Anashem Ngalande independent apeza mavoti 1,174. Amese Tumba UTM apeza mavoti 980. Tipitilira kumeneko kula Yasin Ahmad independent 930 votes. Innocent Banda independent 788 votes. Ibrahim Amin UDF mavoti 642. Ndipo Hasina Osman independent apeza mavoti 546. Zikoneka kuti adakapitilira kumeneko kunali anthu Jomo independent mavoti 525. Linda Mwapasa independent mavoti 368. Andwatch Mambo Mali Congress Party mavoti 238. Koma kungofuna kubwereranko kwa our Dr. Fletcher Padoko. Zilo nafunokoza ndifuna kuzanso foti mwina ndima wadziwa. Udoko talawu ndiwa Doctor in Education apuzila za mapunziro. Iwowa ndinafunokoza zulo kuti atamaliza college in early 2000s anayamba bungwe la Kasupe Ministries. Ne Kasupe Ministries imachita operate within this area. Ama kafika soma dela yena koma kwambiri dela ya kumene kuku. Chifauka asintha ndituma ma areas, ma demarcation achama panga ameke. Nde iwo kusuru bungwe la Kasupe Ministries amathandiza anthu osiyana-siyana. Kuthandizana kani ya school fees, ka zaulimi, ka zaumoyo, ndi zina zoterozi. Empowering the community basically. Community development, community work and social work. Zonsezo amachita. Now, chifanja chimene chocho akhala ali very influential. Ndikachiwiri iwo wakuima, anayima, anagwapo nditu kumbuyoku, ndiye anagwapo nditu kuma ulendo uno anthu amanena kuti ya itibweze zimene takhala tukutenga kwa Padoko ndi bungwe lao la Kasupe Ministries. Moti ndikumbukira ntamva kunena kuti akupikisana ndi Jonathan Kuku nayimbira phone. Kunena kuti Basop mufuna muzipikisana ndi nzanga Jonathan Kuku ndanaluza kuti tamuza ni Jonah kuti abwerere asaononge makobiri ache chifukwa kuno ndi namaliza kunoko sanga zapeze voti yake. Koma wayesesabe wapeza mavoti 4,161. That's Jonah Pankuku. Pomwe tikaona pa Padoko amene asogola kumeneko ndi 13,574. A difference of 9,413. Ndiye ikulu kwambiri. Tinene kuti ngakhale Jonah Pankuku akusalira kapena susana chite bwino. Chitebe acknowledge kuti Apadokowa inde akuchita operate komweko koma Pankuku mostly he has stayed kulilongwe ku Blantyre and amachita operate all the way from Blantyre kupita makapanga campaign kweneko sizophweka. It's not easy. Akuti ifajo titundanzano nde mufuna mwakoke mwagwirebe mufotokoze kugwa kwawo kuti one attack on a media person is an attack on all of us. Ndiye Apadoko zimachitazi sikuti ife tikuvomerezana nazo ngakhale muli anzathu masimu nachite sabwino powapo sa Pankuku muna kawasira kuti kumeneko akapange hot current na onse. Koma it's a good start. It's a good start. It's a good start. Yes. 4,161 sima voti ochepa timakamba apa kuti voti imodzi kuti munthu ipeze simba sewe nde 4,161 agwanditu achita kanthu Apankuku komano ayesetsa kumbali yawo ndikhulupirira kuti mwina azayeseraso ulendo wina. Yes. And tikumbukenso kuti Angalande nawonso anakhalapo MP kumeneko. Angalande anakhalapo ukuso ndira kumene kunakhala Lucius Banda. Lucius Banda nawonso anakhalapo Balaka bwana anakhalapo nangasapa ngati market koma anakhalapo ndithu MP.